ti Masakbayan. Itagagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryetayo itaalawas anapauluan. Ambisyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya, sika, umay agaram kanyak, Cirilo? Nagpuskol mo ten tarupam? Ha? Kwa, Jenny? Itapay laang, ibagakon kan ka, anabastad kan. Agraraman ka talaga niya. Pakabasulak ka di, no agayatakan ka. Wen, basol mo no apay nga agayat ka kanyak. Ngam awanan bibiyang ko no agayat ka kanyak. Basta timakunak, saan kan nga agsubsubli dito'y balay. Jenny? Adda ambisyon ko itibiyag. Ket saan mo ang maipaay dayta? Ambisyon mo? Apay, adda ka di maitad mo kanyak, akinabak na? Maitad mo ka di tinaranyag ang masakbayak. Jenny? Sikang agmulmula na ang iti kamote. Ha! Agraraman ka talaga. Ala, pumanaw kan. Ket saan kan nga agsubsubli dito'y balay? Isumot lagayang may ka dito'y balay mi. Tanasair tirik nam. Uwan nga rod. Pinainak ni Jenny. Pinagsasawanak iti kakasakit asao. Anya timbagana? Kunana, adyak ka no maipaayan iti naranyag ang masakbayan. Gaputag mulmulak lang iti kamote. Anya? Grabe mo ti pa nagsasauna. Kat iso kuma. Anya kuma ti kabibiyag na. Saan ka di anak urapay mo't lang nga padak? Ngumuray kasta ti pa nagsasauna kanyag. Sa anak lata amaawanan iti namnama. Ay ayatak lata. Ala addakan ka dayta. Saan ka mababalaw? Taay ayatummat ngamin. Kat mangnamnama ak. Ama ayat naktumat ni Jenny. Oy, Jenny, sumurot ka kada kami kininanang mo iti garden. Makiburas ka iti sweet face. Ay, jak kayat tatang. Jak kayat tingumisit. Kahit agkalugong ka matitipayab-yab, kan aglong sleeve ka. Uray pay. Jak kayat ti agtrabaho iti garden. Makabannog. Ay, si kalaang ti kasta di taoy. Dagiti padam ababalasang ket adda trabaho da. Makipurdiya pay dagiti daduma. Angem sika, sadut ka anapeklan. Jak kayat ti agtrabaho iti garden tatang. Uray anya pay ti bagbagayo. Jak latta kayat. Agsapol ka nga rod iti panggedam. Addamat nalpas mo ako rusaw. Wento. Ala, in kayon iti garden. Panawan da kon dito'y balay. Agluto kanto nga rod iti pangrabyan Tapno inton sumangpet kami kininanang mao. Mangan kamin tulatan. Wen ka di. Agdalos ka dito'y balay Sana day talagtugtugaw ng agsilsilpon ti aramida. Ala, agmerienda tapay bakay. Kanenta day to'y lining tak akamuti di parbangaon. Wen, lakay. Ay na. Mayat day to'y barako Ay, anya matanjay anak ta. Saan nga agsapol iti panggadan na? Idinto ta nakalpas mo't iti panagadal na. Awan siguro ti mangawat kan kuana Apay nga awan. Kat nakalpas mo't iti adal na. Kasjay ka di ti adadal na. Kaslawang panunot na. Jakman ammo no asino ti malaan na. Ay, sa anak akasta. Ad-adda sa nakakasta. Isu ajak amo no asino ti mawidan na iti ugali. Ay, nalabit abasol ko, lakay. Ngamen, sipod ubing ni Jenny. Yawat ko amin akasapulan na. Nga uray idiadan iti kolehyo. Ilablaba aklat ta. Isaganak ti kanan na. Kan ilutwak. Uray pay. Sursurwan na kumati agtrabaho Bakbakitanan. Dumteng tulat ta siguro ti aldaw ang makaamires. Kanon tupay?
Bakbakutanan. Ngam kaslaawan na saya ta panunot na. Hoy, Jenny! Itay pa'y ngay masidegakan ka diti parangan niyo. Ngam kasla dinak nadlaw ngay masidag. Oh, apay darna. Anya ka diti ibagam. Awan matkit di, ha? Nakita ka laang diti parangan niyo. Iso ngay nasitgan ka. Kasla da pang panunutom, ah. Sakat umisem-isem ka pa'y. Anya ti pagis-isem mamaya. Sakit. Nakalipstick ka. Nga uri adda ka la diti balayo. Wen, kayat ko ana pintasak itinal daw. Tapno adda makasirpat kanyak abak nang. Baknang! Kasta ti ambisyon ko darna. Ti makiasawa iti baknang. Tapno sa anak ton nga agrigat. Kat, saan kamot nga grigrigat dito'y balayo ah? Kat no day talamang saksaklot iti dakulap mo ti araramidom. Ti kayat ko, maadda anak iti dakkel abalay. Tay adda ko check. Ken adda katulong ko. Amin akayat ko kat mayawat kanya. Kat, asino ngay abak nang ti mga sawakin ka? Iso nga rod nga inaldaw nga agpapintasak. Tabarang adda lumabas abak nang dito'y paraangan mi. Kat masirpat na. Ay, awan mo, Jenny. Hey, sabali ti panunot mo. Ala, urayam. Barang adda baknang makasirpat kan ka. Oh, si kamot gayam day tamasabat ko, Jenny. Sa dino tinagapwam. Awanan bibiyang mo. Itulod kan, aging gay balayo. Saan ka akasapulan? Kabailak ti agawid asisya. Wun gayam. Oh, adoy. Adda natang awit ko. Adoy, alamon. Imbagla pang ramanan nyo, itinatang amulak. Anya? Awata mo, Jenny. Kastoy ti maiparbeng iti daytoy anatang. Ne, apay nga nga impurwak mo matan tinatang. Kasta ti maiparbeng iti natang mo. Jenny, No kastoy ang masabat na iti dalan, nasaysaya at laangan nga aglisi ka. Kat di nakasarsarita, maawatam. nalabas ka mat, Jenny. Awan mo't dagas nga naramid ko kan ka. Awan nga paiso, ngam kagurgurak day ta panagrup-rupam. Ha, ditakan. Nalabas mo't ni Jenny. Nasakit ti panagsasauna. Dagiti natang empurwak na. Inak mo't lapidutan. Tasayang. Ape akas tatilangam asimang pat, serilo. Daliday ka ah. Una na. Ngam, awan anyaman na daytoy. Anya ka diti pagliday am aya. Napan ka lang iti garden, sa idisimbang pat ka, kastan tilangam. Kasla na pa ay iti balasang. Kaslakastan, nanang. Apay aya, pinaay na ka ni Veron. Sapay ni Veron ti talaga akayat ko aparakan ka. Nasingpot day jay abalasang. Ngam sayang, ta pinaay na kamot gayam. Saan nga iso tinang paay kanyak, nanang? Nudikot ni Jenny. Ni Jenny, tinapintas abalasang gitabangir a kalsada. Una nang. Ay, Jack magustuhan day jay abalasang. Suplada! Kunamlan iso ti kapintasan diti barangay tayaw. Iso ti ay ayatak, nanang. Sirilo, nilaangan biron ti armam. Adayo anasaysaya at ti ugali na. Jack kayat ni Jenny aparakan ka. No iso ti asawaam. Ay, oray sa antan nga agam amaw. Laksiden na kun nga ina, kat laksiden kamatan nga anak, aglin naksidtan. Anya? Nana, nangiyagak iti mais. Nalingta daytoyan. Naimas daytoy. Nay, nagimasin nga'y balasang ko. Ay, ipaborito ti mais. Adtoy nana, para kada kayo. Ay, agyaman ako, nay. Ngam, ado daytoy Amangan mo't nula ko yu daytoy. Ay, malugi kayo lakit, day. Saan, nana? Para kada kayo dayta. Ramanan nyo
Ala, pagyamanak unay balasang kaw. Ni Cirilo, nana? Ayan na? Napan ijay garden. Kasta ka di? Agluto akto iti sidaan apang rabii, nana. Di kay agluton iti sidaan nyo. Umay kayon to ikan. Ay, nakababain pa yun balasang kaw. Agluto akto iti ginitaan nga aba. Ay, sos, nag-iimasan ngay no kasta. Nana, urayin nyo. Taumay kay to ikan. Melvin, kaano ka ang mga sawa? Apay akasta ti saludsod yo, papa. Mga sawa kan, iti kasta, agsardeng kan iti kina-playboy mo. Sandak man asingan, papa. Agrubrubuatak. Mapanak maki-birthday iti may sagayem ko. Agsapul kan iti asawa amijay, tapno mga sawa kan. Ni papa mat. Adan kan iti husto nga edad, iso ang mga sawa kan. Ken tapno agsardeng kan iti kina-playboy mo. Nay, itay kapay ladita sangot ti Sarmeng. Naglabasit pa'y dayta bibig mo, Jenny. Bay andak laeng nanang. Sakit nagkiting pa'y tapaldam. Agkasangay ti may sagayem ko. Katnasken ka no adumarayak. Ngamin, siyak ti kang runaan asa nga ili na. Hanggang saan mo't anas kan anakiting tapaldam. Ingka agpantalon. Bay andak ka di nanang. Nagdagaang ita. Iso abay anak laeng nga agpalda iti nakiting. Saan nga rod makaay-ayo? Makaay-ayo kadagiti mata ti lalaki nanang. Na. Kaya't mo apagpistaan da ka dagiti lalaki abuy-buyaan. Okay lang. Sa nabali, tanapintasak man. Ay, ingkakit di agpantalon. Ay nananang panawan dakon dito eh. Taituloy ko ti ag-makeup. Saan dakon asingaan pa eh. Hello, miss. Nagpintas ka maten? Thank you. Oh my God, naman tayo. Mabaling ka di, ti makamam mo? Ay, nagtagaran. Yawawat na titakulap na. Pakialamano kanya. Mabalin ka di, ti makialamano kan ka? Sige. Naglamuyot mo ten dagiti dakulap mo? Inagkam titakulap ko. Anya tinagan mo? Jenny tinagan ko. Katsi ka, anya tinagan mo. Melvin. Gayam ko ti ang kasangay ni Sheila. Uray siya. Gayam ko mat ni Sheila. Oh, kasta ka di? Sige, ibatamon at idakulap ko, Melvin. Saan ko ngay batan? Aging nga umanugot ka iti kayat ko. Nga anya? Mabalinta ka diti ag-date. Ha? Kayat ka, Jenny. Melvin. Kayat ka nga i-date. Gaputan na pintas ka. Sige, umanugutak nga ag-date ta. No, kasta, kotsem day tinagpintas a kotse? Regalo kanyak ni Papa. Oh, no, kasta, baknang kayo? Uwe, agmay may saka anak. Isu asyak to ti agtawid iti amin asanikwa ni Papa. Ado ti sanikwayo? Adapay ranchumi Uy, kayat ko makita ti ranchuyo. Sa dino ti ayanday ta ranchuyo. Amangan numabalin nak na ipasyari jay. No kayat mo, ijay ti papananta ita. O sige, ijay nga rod ti papananta. Oh, anya ti makunam dito'y ayanta. Nagmayat dito eh. Matanawagan ta dagiti baka. Magustuam ka di dito'y? Launay, Melvin. Agyaman nak inyagnak dito eh. Nagmayat. Jenny. Inarakop na.
Ala, ang mga noda makakita ka data dito eh. Datalaan ti tao dito eh. Melvin, Mabalin ka dingagkan ka. sige. Melvin. Melvin, rabiin. Di na ka di tulod nga agawid. Saan? Masaduta kon ngagmaneho. Dito'y ka na maturog. Itulod kan tulangan inton bigat. Awan sa bali a pagturugan. Nudi dito'y silit ko. Anya? Alangan mo't nga ijay kwadrat ipagturugan. No ijay kusina, when ijay salas, mabalin. Ngam, amangan no adamang gundaway kan kay jay. Ado ti trabahador dito'y alalaki. No, kasta. Dito yak silit mo ang maturog. When? Sige. Di kagdanag. Itulod ka nga agawid inton bigat. Nagturugam idirabi Jenny. Apay nga itala asumangpet ka? Kan asino dyan nakakutse anang itulod kan ka? Boyfriend ko day jay, nanang. Bak nang day jay. Adaranchoda. Boyfriend mo? Wan? Ay, kamodyanan na. Nakasapulak matlaangan itibak nang. Kaano pa'y anaadaan ka iti boyfriend? Idi pa'y lang. Awan mo't nasasaom ka na kami kan ni tatang mo. Nasken ka di nga ibagak amin kada kayo ti mapaspasamak iti biyag ko, nanang. Katwan Kat, taga-ano dayjay a boyfriend mo? Di tabangir nga ili, nanang. Apay, kayat naka dagiti dadakkel na, kat nakurapay kalaang may. Wan, nanang. Awan parikot iti ama ni Melvin. Kat ti inanangay. Awanin inana, nabayagan apimusay. Kamaudyanan na. Nakasara kakmatlangan itibak na. Darna, mabalin ka di ako yugan nak ijay rancho. Rancho? Wan, iti ayan ti boyfriend ko. Boyfriend mo? Wan, boyfriend ko. Kuyugan nak amapan ijay. Usaran ta ti motor mo. O sige, atgan ka. Tapno di mumot ko na. Di kagdanag. Gasolina ak ti motor mo. O sige, awan parikot iti dayta. Dito'y gayam ti ko nam arancho. Medyo adayo Isungarod ako nak nga usaran ta ti motor mo. Nagaduwa ba ka? Bak nang ti boyfriend ko kung naktumatkan ka. Kat, ammo ka diti boyfriend mo nga data diti rancho da. Saan? Takayat ko as sorpresaan no addaman dito eh. Anya tira aramidan nyo dito yung rancho? Ha? Melvin? Tara na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ambisyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan pa'y asimang patiamo ni Vanessa, isuasan pa'y ang makapawit para iti panagpakemo ti anak na. Kabayatan na, insublida na nakora ti ubing, iti medical center. Kat ti ina ni Rafi, ti simango kadakwada. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Adda iti udi.
Ti Babawi. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ikarimi, madam. Agpaw iti anak may apaman ama itad dati sweldo na. Isubli yun to ti ubing. Inton makapaw iti anak yo ako na yo. Ay, madam, sana mabali na maitantantike mo na. Saan ka, day? Sana makemo no awan pagbayad yo. Pangaasiyo ka di, madam. Kasapulan ti ubeng amakiimo ka no inton bigat. Agbayad kamin tulat ta. Saan ka kadi makauawat abakat? Saan apagpalimusan to'y medical center me? Agsubli kayon to, no adda kwartayo ko na lang arudan. Ala, ing kayo ijay emergency hospital, bareng agpautang da ijay. Ay, unay kat ati mangkan ti puso yon. Saan mimot nga itarayan ti bayadan mi, no bilang? Anya ka di ti parikot dito ay. Apay-apim manaw ni mama na kami suot. Mamamgayam, jay di na kami kayat apastrakan. Taawan pagbayad, may. Saan kami napagagasan dagiti awanan kwarta dito eh? Ina bakit? Barang no da kayo ti ada konsiderasyon na. Agpaw ito umutlaang ti anak, may. Agsubli kayong tulangan into nagpawitan iti kwarta ti anak yo. Ngam di kayag danag. Risita kiti agas ti ubing. Tapno adapay usarin na. Sakbay ti pan nakakemo na. Anya pa'y ngay, no di kasta. Irisitaan da kami nga rudan. Taing kami gumatang iti agas. Nakagatang ka ka din iti agas ti aputa, bakit? Wan ngam saan ko ang nagatang amin. Gatangan to, inton makaipaw iti anak ta. Anya pa'y ngay. Anusan tayo pa'y ati adda. Ay, madanagan aklaang iti mabalay na mapasamak. Tamaitanta ti panakakimo ti ubeng. Sa apay kuma. Tawan pagbabawian dagiti at tao. Rupat kwartada. Anya nga rod, kasta ti kayat da. Padasen ta ti mapan iji emergency hospital. Bareng saan unay nga atidog ti pila. At nagdamagak. Atidog ka no ti naka-schedule ijay. Into ka no pa'y umayabulan ti islat. Imbaga ngay kanda ko mati ubeng iti islat na. Wan ko mga rod, lakay. Apay akasta ti lang mama. Adda ka di pa kariribukan nyo? Apayakas to'y tirignak. Edi imbaga nga agsublidan to inton makapaw iti bagbagadang agpaw it. Tinalyaw nak ti ubing. Kasla nakakaasi ti langan na. Nakaamamo. Nakitak mat dita mama. Nakaamamo ti rupa ti ubing. Oh, ang apay ko mga iso ti panunutan ta. Awan mo't kwartada. Adda nadlaw ko iti panang talyaw kanyak ti ubing. Kaslam amunak. Saan ka di nga imbagam nga inagasam? Iso siguro akaslam amuna ka ako na. Wan mat kiti. Adun ti inagasak. Ngam, sana kasjay ti mariknak. No kasjay akita endak. Oh, asino ko mga rod dagijay? Tay soki din ti pagsarsaritaan ta. Ado pa'y ti mataming atat tao nga dakwartan. Sa bali lang amin ti riknak iti dayjay nga ubing. Atay mabaringkwas ka. Anya ti mapaspasamak kan ka. Jay man ubing a pasyente. Kasla makit-kitak pa ilaang ti panang talyaw na kanyak, ide pumanaw da. Ubing lang. Pagtaktakan pa iti panawan. Adula amin. Sino da itchay nga ubing? Apayakas tiyay ti panang kit-kita na kanyak. May salaang nga ubing. Pakasik naram. Basta awak man. Anak laang ti mamirmiraot.
Isukit din ti pakariribo ka. Unay kan, nairamraman akpayan. Rabi ipailaang, disturbom titurog. Maturog ka, tainak man kiti ag kape. Nuing kagkape, ad-di ka makaturog. Maturog ka laang, tadi ka matsagsagitan. Nakita nga do ti urnong dagiti inchik ija igid ti kalsada adidan kayat nga alikaman da. Saan ka di nga ugali dagiti inchik ti agsukat iti amin nga alikaman da? No danda ni New Year? Wen ka no. Iso nga ipanda iti dayjay abanda, tamabalin nga alaan ti akin kayat. No saan ama ipari ti agala? Intaman nga rod agpili ti mabalinta nga alaan. Mabalinta nga ipawit iti Pilipinas. Alikaman ti kaadwan nga impanda ijay. Ada kaldero, kasirola, kortina, kanda dumapay. Intaman nga rod. Ikandado ta ti balay ti amo ta. Saan da nga ta sumangpat ita? Amangan no madama nga agkiw-kiwar ta kat adadan asumungad. Saan tayo mat siguro? Darasan ta tap na makaaduta. Ipawit tan tumatan iji Pilipinas. Nagadukot na dituyan nga imbati dalatan dito igit ti kalsada. Nagpipintas pa ilaang nga alikaman. Dagiti kaldero kan kasirola ti alaag. Stainless dagito eh. Nangina iji Pilipinas. Amangan no awan pa'y tikas ta akla si alako ijay. Nagpupuskol ko naman. No makadanon dagito iji Pinas, imported ko nada, uray no pinidot talaang. Oray pinidot laang ata talagamat nga imported. Sa bagay, nagapumot diti abroad. Ako reka. Anya da ito kasla ni portfolio? Kita agman. Ha? Jenny, saan ka di Hong Kong dollars na gito eh? Ha? Saan nga ta peke dagitay? So nga imbalang da? Kita man, no adanagan na itibag. Wano ada ID na iti unag. Awan mo ti makita. Kasanord ang maisubli da ito eh. Uraya man, wadagbiro. Nawan ti agbiro. Baknang kan. Adan pagpaagas ti anak mo. Saan nga tapay asimang pati amo ni Vanessa? Imawag ko maday giant ano si mang pati amo na. Ay, kasanon ti panagpake mo ti ubeng. Adayo pa'y ti schedule na ija emergency hospital. Agkapsot pa'y kit di manan Ado pa'y ti agas, nga madilat tamot. Maisubli ko mamanin ija medical center. Ay gama, awan mo't kwarta tayo. Ano asino pa'y ti babak nang isuda pa'y ti rupat kwarta. Maamakda saan tayo makabayad. Awan asid ay ti masakit. Awan mabalin mo. Taawan mo't nga rod ospital mo. Nagparamid na ngagpaiso iti ospital, ng para lang mo't kadagiti adda kwartana. Adamot kit di ija emergency hospital. Nga masapol ang ma-schedule pa'y. Ado matiim mo na ngam ti apo ko ta. Nagbayag ka ng padpadaan. No adamang sapul dita adolyaris dita nakapidutam. Ngam awan matimang claim. Iso nga rod, imbalang da nga taa talaga? Apay nga ijay ti nakapidutak. Isupay ti pangalam iti ipawit mo pagpaagas ti anak mo. Awan matimang claim. Kasanon no adan tumang claim? Di ibagam tipod no abinawasam ta pagpaagas ti anak mo. Mayat nga taday ta nga aramidak? Nabayag mat basitan nga inururay mo no adda umay mang sapol. Ngam awan mo, saan ka de? Sa bagay. Saan kumat nga aguman? Taitad kumat laeng no adda umay mang biro. Hello anak, kumusta ka dita abroad? Nasaya atak lang ta dito'y nanang. Da kayo kit di Kumusta ti anak ko? Nagpas ka din ti kimo na? Naka-schedule ija emergency hospital. Saan pa'y anadanon ti pila na?
Imbag no saan amarigatan ti anak ko, nanang. Ay, agkapsot. Adamot kit di dagiti agas na anak ko. Aguray kadilatan ti anak ko no kaano amadanon ti pila. Aduda ngamin a pasyente. Napunno ti ospital. Iso adito'y balay nga urayan mi ti pila na. Di pala sumangpat mo't dagiti amo ta. Masapol nga agawid ak iti Pilipinas. Tasyak ti mga sikaso iti anak ko. Kapilitan nga urayam idaa, taadda kadakwada ti passport ta. Sapay ko mga ruta sumangpot dan. Tapno makaawid akmot ta ni Pilipinas. Ikararag ta sumangpot da kuman. Asino nga tati akin kuko iti medical center arupat kwarta. Sigurado ang milyonaryo ti akin kuko Medical center ko naman. Awan ang puso dagi jay. Inton makaawid ak iti Pilipinas. Ipan konto ijay ti anak ko. Kat pakitaak ida iti ado ak kwarta. Tapno tamingan dati anak ko. Winman, adamat day tanapidot mo. Awan mo ti mangklim. Oh, nakalagip ka manin nga imawag. Awan ka di talaga ti plano masumurot dito eh. Sikaman ti pagdamagak. Awan ka di talaga ti plano mga agawid dito eh. Nakapangad nga kon. Jack kaya ti agawid dita. Adakan ka na ita. Awan mo't lang ti serbina nga agawid ka dito eh. Tadi mo matlaeng kaya ti agsikog. Day tala agsikog ti ibagbagam. Numabalin na ko bisikan ti agsikog. Awan serbi na ito asaritaan. Di ka lakuman imawawag. Adda ka di sa bali dita. Iso adi na kon ikaskaso. Saan nga ta sikat ti addan sa bali na dita? Iso adi mo kayat ti agawid? Imbes ang mailiw kayo iti tungkal maysa. Saan mo't taday taag subsubang teraramitin nyo? Awan ganas kon kenkwana, mama. Tadi na kayat amaadaan kami iti anak. Amuna akailiw ko ti ubing. Ngam paidamat. Uray ko ma, no agpakita ti anak mo iti sabali a babae. Uy, ipaspasapulan ni papa, mama. Mangnamnamaak amasarakan tayo ti ubing. Sapay ko ma. Dakkal siguro itan. Nalabit, bariton wano balasitang kuman. Sigurado na ita, mama. Gaputa sumagmamanumot ng atawan tinapalabas. Imbag ta simbang putan dagiti amo ta. Agyaman akmat, tamaawatan dati kasasaad ti anak ko. Pagawidon dakmat laangan. Agawid kan adi na oras gayam. Imayak dito eh. Tapno maipaayak ti anak ko iti nasayata masakbayan. Ngam, apay ngay anaadaan iti kasjay asakit. Adapay kat pamabasol ko iti akin kuko iti medical center. Asaan anang admit kan kwa na? Nasao ti amo ta. Ano saan ana itantan ti panakakimo na? Sumayaat kan ti kasasaad na. Maladingitan ak unay gayam. Dakkel gayam ti pagdaksan na. Numay tantan ti kemo amay paay iti pasyente. Nanang, kumusta ti anak ko? Apay asaksakroyan ni tatang. Ani, ada ka matgaya mo anak ko. O nanang, ngam apay asaksakroyan ni tatang ti anak ko. Ipadmi ko maidyo ospital. Agkapsot nga minan. Nabayag ka din akasta, nanang? Saan mo't kit di anak ko? Ngam na, kimapsot nga main. Ipantayon iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Sige, ije medical center. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo
ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, managsaksakit ti anak ni Vanessa. Naduktalan ti doktor, alokemia ti sakit na. Kabayatan na, nang ibangon ti pamilya ni Rafi iti medical center. Iti saan na igagara apasamak. Impandana na kora kan Tata Rodolfo ti Ubing. Iti medical center, da Rafi. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay ita alawas anapaulwan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mabalin yun nga yawit ti Ubing. Yagyon tumanen, inton sumaraw no a check up na. Medyo pimigsan, doktor. Iso ayawin mi nga rudan, ti apo may. Wen, ina bakit? Binulan nga umayo i-follow up check up. No agkapsot, admitak manen. Ala, iresitaan kayo iti agas na. Wan, doktor. Kaning kayo kitaan ti babayadan nyo, sakbay nga gawid kayo. Wan, doktor. Apay alangam tinapuyatan, iho. Di na kamin pinaturog ti tagtagainap ko, mama. Apay, anya tinatagtagainap mo. Tadi mo na iturukan ako na. Nakita kampay idi ni Vanessa iti tagtagainap ko. Katkatawaan nak, idin to tamalmaldayak, mama. Anya nga tati kahit asawan day jay? Ha? Sino day ta, Vanessa? Nagan nalaangan kat kasla na pintas. Ti babaya na si Kugak idi, mama. Vanessa, tinagan jay bastos nga wanan adal. Saan na abagay tinagan na? Apay nga tanay tagtagainap ko, mama. Baliktad ti tagtagainap. Si kanto timang katawakan ko na. May sakan a doktor. Edin to taiso katawanan adal. Nagnginamot tanday jay apagagasan. Manula nga aldaw ti apo ko ta. Ngam nagdakkel ti imbayat ta. Kasta dagiti pribado a pagagasan. Bakit? Talaga nangina. Ay, kasano no awan ni Vanessa iti abroad. Urayin kadilatan nga agkapsot ti Ubeng. Day tangarot ti pagam ka mapasamak. Kuna jay doktor, anakaro ka nun ti kasasad ti Ubeng. Kaasi mo ti Ubeng. Nula ko mamabalin a sublatan ti sakit na. Sublata kun Italag tayo latan ni ti apo ti amin. No kumasa na binaybayan ti amana. Adda ko makabadang ni Vanessa amang ipaay. Iti amin ang masapsapol ti Ubeng. Day tatirigat na. Tawan mo't kabadang na. Kaasi ti Ubeng. Adda ka di parikot. Apay akas lamaburiburan ka. Ay, mama, naitagtagainap ko manan ni Vanessa. Daytakit din ti pagtakta kami ti oras. Ang magurek ka. Saan ka di asika ti akin putot iti anak na? Wen, mama. Ayan da nga taitan nga gina. Diyay kumaanak na. Itad na kumakan ka. Saan matakayat ni Joan ti aganak? Oh, dangat ay jay. Pinanawan na kakiit din. Idi pa'y lang nga ado ti Jack kayat nga ugali na, mama. Apay ngamin at tinutupam idi. Adamot pasatyo iti napasamak. Imbagayo amay mayat ni Joan, ngam ni Vanessa. Ita, saan ko na nakikita ti anak ni kini Vanessa? Anya ka di tinagsaritaan yu ni Rafi. Kasla napataga. Kayat ko apasapol ti anak ni Rafi, iti agnagan iti Vanessa. Itapay. Kat no ide, kat inka pinagsasawan ije trabaho na. Imbag no kayat na nga ipakita ti ubing kan ka. Ika kiti ado ak kwarta, tapno ipakita na kanyak.
No kayat nakidiya kat gatangak pa iti ubing kan kuana. Sa bagay, ti mamirmiraot, no pakitam iti kwarta, sigurado atukmaan na. Talaga? Amo matan tagbibisin iti kwarta. Alaan na lakit di ti kwarta. Ipalpas ko pa iti pakakumikuman mi ita. Isarunok apasapol ti apo ko ta. Nalakalaang apasapol no dapay dito'y Pilipinas. Papanan na kumangay, amangan no di pa'y makadanon iti kabanghibang a syudad. Oh, apay analiday ka manan. Pimanaw dagiti amo ta. Itaddan to kano ti sweldo ta, inton sumangpet da. Anya ka di ti pagdanagam. Itaddamat no umay da. Kasano, no i-extend da ti panagyanda iti sa bali a pagilyan. Awan pa'y maipawit ko para iti aramatan ti anak ko iti ospital. Sapay impawit ko mati di balay mi tinaudi a sweldo. Ipapaaramid ko ngamin ti balay mi. Imbag pa'y kan ka ata makabalay ka. Siyak ngay. Mapan amin iti agas kan kimo ti anak ko ti sweldok. No awan ka dito'y abroad. Jak amo no anyan tinapasamak iti anak mo. No awan ti kwarta nga aramaten na. Iso siguro ang nagbiit ta anak ka umay dito'y takinaasyan nak ti Diyos. Mamati ak iti imbagam. Dagiti daduma ang nag-apply para abroad. Kat mabayag sada makaumay dito'y. Adupay a proseso. Itaman pa nakalagip ka nga umawag. Imbag pa'y kanyag. Tamakalagipak nga umawag. Angam si Kangay. Kanayo na ka makumikum iti medical center. O anya, di ka kadipay agawid? Diyak kayat dita. No di mo kayat ti umay dito pasensyan. Kaslasan tang agasawa. Kay kayat mo matan dita, ngam dito Uray si Kamat. Kay kayat mo dita, ngam dito Awan ka dito importante nga ipagam. Nabanugak. Kayat ko ti agina na. Kwa? Adda ko makidawag. Kayat ko ti waya-waya. Anya ti kayat mo asawen? Ibagak to inton maminsan. Mapan kami pa'y agpasyar, kadagiti gagayom ko. Okay, bye. Ni kadimanan Joan ti mawag, kasla masurun kamat. Awan pa'y nasayat nga ibagana, papa. Kayat na kano ti waya-waya. Waya-waya? Kayat na siguro nga ipawaswas ti kalay sayo. Isu akas ta ti imbagana. Nalian iti ugali day di Amerika. Nalakadalaan nga ipawaswas ti kalay sa ijay. Sana nasaya at tinatumpungam a babae. Kaalasan ti asawa adi na kayat ti aganak. Sapay tartari gagayak ko mati maddaanan iti anak, papa. Ngam kasano? Adayo, kan saan akayat ti asawam ti agsikog kan aganak. Anya nga ti pamuspusan, papa. Mayat ti singhasing ni mamam. Apasapul ta ti anak mo kan ni Vanessa. No diyo ko malinapdan ti relasyon mi idi ni Vanessa. Sa anak ko mga agsagsagaba akastoy, papa. Hello, anak. Imbag ta imawag ka. Ada ka di manan madi anak pasamak, nanang. Nakarwar kami ni Ije ospital. Nagngina ti binayadan, May. Pribado nga minday ta medical center, nanang. Wan, anak. Pribado, isuan nangina. Pasensya kayo kumapay laang, nanang. Apay ka di, anak. Anya ti parikot mo. Nagtur nga min dagiti amo mi ka ni Jenny. Awan pa'y sweldo. Taitaddan to kano inton sumangpet da. Kasta kad ay. Ala. Mangirimedyo kami kan ni tatang mo iti igatang minto iti agas ti apo May. Ala nga rood. Kasta pa'y, anak. Kasano nga tanong madanon ti panakakimo ti anak ko. Kat awan pa'y dagiti amo ta. Ha? Kasano nga agpayson? Day tangarod ita ti parikot ko. No saan amaki mo, agkapsot, kan marigatan ka no.
Damag ko man nga ado kano ti pagdaksan na, no malanganan ti panakakemo ti may sa pasyente. Wan ka no. Imbes asumaya at ti kasasaad na. Saan? Ay, mabaliwan man ang ti schedule na amaki mo. Di, padasan na ti makisaong iti doktor na, nga oray maudin to nga itad ti bayan. Kapilitan na kasta ti aramidon da, no saan pa'y asumangpot dagiti amo ta. Ti saludsod ita, kayat ka di ti doktor nga utangam pa'y ti pagkemo ti anak mo? Sapay ko matakayat na, Jenny. Umad-adumat ti umayag pakimo dito yung medical center. Wen mama, iso nga ipangato tayo manin ti bayad ti kemo. Tadi kalidad mat nagitar aramatin tayo. No di da kayat tinangin a presyo tayo, mabalinda ti mapanijay adayo. Awan mat sa bali a pagpakemuan da dito asidag. Pudno day ta, mama. Adamat emergency hospital, ngem nagado ti nakapila. Mabayagan da nga aguray. Saan da makasambot iti naka-schedule a session da? Nurayan da pa'y ti pila, maunat ton ti pasyente. Awan bibiyang tayon iti dayta. Nang runa, no saan da nga agbayad. Kwartang agpaiso tinapatag. No awan kwarta ti umay, saan mong admitan? Wen mama, saan a paggagasan ti agpalpalama da ito'y medical center tayo? Saan ang naipatakder da ito'y apagagasan ti awan kwarta na? Dakal ti gastos tayo dito'y. Dandani manan ti schedule ti panagkemo ti ubeng. Awan kanupay mo ti amo ni Vanessa. Kasano nga ruden ti apo ko ta? Yuray tayo kaday ti sumaruno a panagkimo na? Padasan ta ti makisao iti doktor. No kayag na nga ipautang pa'y ti bayad ti pakemo. Sapay kumaat ta kayat da. Padasan ta akid dawoy na. Nga agbayad tanto inton makaipaw iti anak ta. Mala, padasin tayo ti makisarita iti day ti a medical center. Tabarang kayat da. Kano ti panang pasapol mo iti anak ni Rafi? Mabiitan. Dandanin malpas ti proyekto mi. Katinton malpas, iso ti sarunok apasapol. Magagaranak mo tan ang makakita iti apo ko ta. Saan lasi ka ti magagaran? Uray siyakmat. Ala, agawaam nga rod tapasapol mon. Agtutor ka kadi. Madanon to dayta. Nalakalaan ti mangsapol, no adu ti mamandaran nga agsapol. Malagarudan, tamapanak mo't iti medical center. Kitak no adu ti agsangpot a pasyente. At da sumungad a pasyente. Madlaw a marigrigat. At da nga ta kwarta da kita. Adda, mama. Imay dagitay din. Nakabayad naman. At da siguro kwarta da manan, isungay may da. Nalabit akasta, mama. Nakairemedyo na siguro, isungay may damanin. Ala, tasabtek man nga rod ida. Leukemia ti sakit ti ubing, mama. Medyo nakaroon ti kasasaad na. Masapol ama confine. Sino ka di ti pasyente? Daytoy apo ko may, madam. Inton bigat ti schedule ti kimo na. Iso ti imbaga ti doktor na. Nagkuhapon nga ubing. Hangam, ada ka di kwartayo a pagbayad yo. Dayta ko mati ipakpakaasi may, madam. Mabalin ka di nga inton makaipaw iti anak may. Sakam agbayad. Anya, makapawit. Kasanon, no saan nga agpawit? Agpawit dayjay, tamo na ti kasasaad ti anak na, madam. Awan nga min ita ti amo na, iso adi da pa inted ti sweldo na. Kasanon, no di da itad ti sweldo na, makabayad kayo nga rod? Ikarimi, madam, agpawit dayjay, apaman ama ited da ti sweldo na. Isubli yun to ti ubing, inton makapawit ti anak yo ako nayo. Angam,
Di mo't sana mabali na maitantan ti panagkemo na, madam. Saan ang makimo? No awan pagbayad yo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo italawas ang napaulwan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi nakadanon da Vanessa kan Jenny iti balay da Vanessa. Dinayaw ni Jenny ti kinasingpat dagiti dadakkel ti gayam na. Iti sabali abangir, inawis ni Joan ni Rafi ijay balay da. Tapanggap na apikutan ti baro. Nagbaligi nga rod ni Joan iti panggap na. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw. Kabulanan ni Vanessa isu ang nagpasyudad da itoy. Iti panagsarsarita da ken ni Jenny. Kalaat ang nagsakit ti tiyan ni Vanessa. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo italawas ang napauluan. Adda, iti udi, di babawi. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Ne, apayan ang nagrupangat ka. Papanta ka din ni hospital. Agsakit mo't nagpaisun ti tiyan ko. Sabali ti sakit na. Agurin nga ron, tamang para ak iti taksi. Apag gusto ti umay ko dito syudad. Imbaglakit din tada ka nagkamangak, Jenny. O sige, aguray ka nga ron, tamapanak mang para iti taksi. Imbaglakit din ta saan ka narigatan ang naganak. Lalaki ti anak mo. Kinasyanak ti apo. Taam mo na nga awan kabadang ko nga ama ti ubing. Patuluyam ka iti panggap mo ama pa ni Jabron? Apay, saan ka kadimot amapan? Saan ka di aplano ta adu at imapan? Iso nga rod adam damagek no mapan ka, tagid dan ta nga agaplay. Apaman ama kapigsaak, irugitan ton ti agaplay. Sapay la ko ma, tamay gasatan ta ti agaplay. Kat sapay ko ma, tanasaya at to ti matumpungan ta nga amo ta ijay. Kaslanto katay amok, anaunget ka no tinatumpungan na nga amo. Day ta itatirigat na, no makatumpong ta iti saan anasaya at nga amo. Ngam agsakripisyo ak, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Patuluyin nyo lata ka di ti plano yaw iti gayem mo amapan iti abroad? Kapilitan tatang, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Ala, nuan niya ti amo mapagsayatan yaw. Suportaran da ka anak. Agyaman ak unay kada kayo, tatang. Kasano nga tatibiyag ko, no awan kayo akanayon amang tartarabay kanyak. Ay, asino kumapay ti agtitinulong no sana da tayo matlaang. Day tati pagyamyamanak iti apo, tatang. Uray marigrigat tayo. Mayatlat tati panagtitinulong tayo. Agsipod tayo so ti rumbang. Kahit kumusta nga iti panangipagnayo iti papeles yaw. Adan employer mi, tatang. Dandani kamin mapan ka ni Jenny. Ala, ikararag tayo nga raw ti panagbaligi yaw. Nalpasan, timparamid tayo a clinic kan medical center mo. Mabalinan ngay loka, tapno ado ti umay a pasyente. Awan mama,
Kuna kini Joan, adito'y kuman nga agtrabaho. Ngam kay kayat namat ija Amerika. Kasanukat adda ijay dagiti dadakkel na. Kunak no sana mapanijay. Tapno maadaan kami matan iti anak. Ngam di na pa'y kano kaya ti agsikog. Kanon to pa'y nga agsikog. Into ka din o saanan amabalen. Day tangarod mati ibagbagak. Ngam ipilit na ti kayat na. Isuan na panan ni ija Amerika. Di mun samot maiturayan ti asawam, iho. Saan ka no nagbalin a doktor, tapno agsikog lang? Aniya? Awan ka di pa'y ti apo ko ta. Awan pa imod. Ingka man sabten, taamang no simrum anan ti panagulaw kan kapsut na. Ay, mala, tayo naksabtain. Nuapay mo't ngamin nga animik ti apo ko ta. Kaasimay. Ay, kaasi mo, tasumrulat ta ti kapsut na. Atun ti gastos ti inana. Kaskas di mo't lata at yagbaliw ti kasasaad na. Kaasi damot nga agina. Ay, kanayon nga agdandanag ni Vanessa. Mapansamot amin asapol nan iti panagpadoktor ti anak na. Anyamit ti gasgasat da nga agina. Barag kumamot no umimbag ti ubeng, tapno makalungaw damot kuma. Nagsingpet nga ubeng, nga man nagsaksakit piman. Masapul ang mabilin amin dagiti staff iti klinik mo. Asingiran da iti nangina dagiti amin na pasyente. Nabilin ko idan, mama. Ipasigurado makabailan dati agbayad, no dito'y ti umay da pagpacheck-upan. Kanadamat na pharmacy tayo. Dito'y da nagatangan dagiti agas da. Rumbang lang. Ngamin, dito'y da ngagpacheck up. Di ka agdanag, mama. Jack Bye-Bye Anti-Clinic tayo. Hello, anak. Imbag ta imawag ka manan. Kumusta ti anak ko, nanang? Pinasardeng ko nga giskwela. Tapno saan amabannog? Leukemia ka no. Ti sakit na ko na ti doktor. Kaasi mo ti anak ko, nanang. Huwag nga, Rod. Masapol ka no amake mo. Sige, nanang. Ipaki mo yun. Ay, sige nga, Rod. Kasta ti aramidan may anak ka. Apay anagubing ti anak mo, ngam nadaan iti kasjay asakit. Leukemia? Huwag nga, Rod. Kasano nga tanaw anak dito eh. Saan kun amay paagas kan maipaki mo? Nangina nga mindagi jay. Masigsigod ti sweldom. Awan pa'y mabatbatikan ka. Agbiag lakit ti anak ko. Sana bali nga awan urnong ko. No tumulong kumamat ti amana. Awan sirbi ti amana. Nasa umon. Talaga nga awan serbina. Doktor siguro itan. Ngam di na pa'y maagasan ti anak na. Ayan nga tamot tanday dyan nga ama ti anak mo. Awan damag ko kankwana. Kan sa anak nga interesado. Adda ka no kabarbaro a medical center. As asideg pa ngam iti emergency hospital iti tenga ti syudad. Padasan ta kadi nga ipanti apo ko ta dita. Barag nalalaing ti doktor dita. Kat maagasan na ti apo ko ta. Kunadamot nga mayat kano jay. Isu na lang tanangin na kano ti mabayadan. Ay, padasan ta. Bareng no iso ti makapaimbag iti apo ko ta. Ala, rubuatam nga rudan ti apo ko ta, taipanta ijay. Ada ka din nasarakan da kabarbaro a doktor ti anak mo? Mapanda ka no iti agdinamag a kabarbaro a medical center. Mayat ka no ti serbisyo dagiti staff ijay. Jay ka di kunkunada ang ina a medical center? Wan ka no. Barang maagasan dati anak ko. Ay, hunay matlang aruden. Ngam no leukemia. Narigat samat nga agasan. Nang ro na no nakapsot ti pasyente. Kaasi mo ti anak ko. Nabayag basiton nga agrigrigat. Ikararag talaangan iti apo, takasyan na ti anak mo. Kanayon da itang ikarkararag ko gayam.
Kat sapay ko maiti Diyos. Tama imbagan ti anak ko. Idawdawat na, gayam. Marisa, pampanunutak ti babae asinikugan idi ni Rafi. Apay day chay ngagraraman. Sa dino nga taitan ti ayan na. Itian niya aga po, malagip mo. Malagip ko laang mata. Si kantumat ngamin. No apay adi mo kayat day jay a babae. Kat napintas met. Ne, siya ka di lang. Wan mat. Si kalaang ti saan ang mga yat iti day jay a babae. Mas kay kayat mo ni Joan. Ngaman niya nga ita. Adan ijay abroad. Kat atapag. Nga adan sa bali a lalaki iti biyag na. Anya, imposible. Isukat nakit din ni Rafi, kat nataar ti anak ta. No pudno nga ayatan ni Joan ni Rafi. Itulok na kuma ang maadaan da iti anak. Angam kita imma dayon. Katawan samatan ti panggap na nga agsubli. Oh, wan nga rod. Anya mo't tanday di amanukang ta. Kat pampanunutak. Nga anya nga tano sarakan tayo tay nasikugan ni Rafi. Kaya't ko makita ti apok. Ipaay tayo ti tulong kadakwada. Paadalan tayo ti aputa. Tagbalin to kumamat a doktor. Tapno adan tumatmang sukat ka ni Rafi. No saan nanto nakabaalan ti trabaho na. Sana mabalin. Diyak kayat nga agin nasidagday di ababae kan ti anak ta. Ha? Awan pa kairanudan itikas kan kwa na amamirmiraut lang. Isuke din ti mairanod iti kinabak ng tayo. Saan nga iso ti mairanod? No di kat ti aputa. Agyaman na iti inted mo at ulong, Susan balasang ko. Awan anyaman na, Nana Cora. Agkakaaruba tayo. Isuada tayo ti agtitinulong. Dakala at ulong, dahito inted mo akash, balasang ko. Napanak na guruor kadagiti addaan itinaayat at tumulong, Nana. Kadagiti gagayam ko. Ken kadagiti kaaruba tayo asidadaan at tumulong. Agyaman na, balasang ko. Imbag lang nga igatang iti agas ti apok, kanda do mapayaka sa pulan na. Addan to pa'y sumaro no, Nana. Ngamin, ingkamang kunday ti ije simbaan mi. Kat tumulong dagiti members nga agsulisit para iti apuyo. Ay, agyaman ako unay, balasang ko. Oray ije simbaan, apakimismisaan may. Nagpatulong akmat ijay, kat sidadaan da at tumulong. Uray makuna abasit laang atulong, ngamdakkelan aba nagdayta. Awan, balasang ko. Kat agyaman ako unay. Amok, Nana Cora. Agimbag ti apo ko yo. Hello, anak. Kumusta ka mo tandita abroad? Nasaya at mat, nanang. Kayo, kumusta kayo? Nasaya at kami kanitatang mo. Kan awan pagdanagam iti anak mo. Ta saan mi abay-bayan. Diyak maliklikan ti agdanag, nanang. Kanayon apang panunod ti anak ko. Basta agtrabaho kalatta dita, anak ko. Kat saan mo abay-bayan ti salunat mo? Wan, nanang. Uray da kayo. Saan nyo abay-bayan ti salunat yo? Taawan sa bali ang mga yuan iti apuyo. No di da kayo. Wan, anak ko. Wan gayam. Adabasit na awat ko atulong. Manipot ka ni Susan akaruba tayo. Kan adamot ng ted adad dumapay. Ket isupay nga igatang iti masapsapol ti apok. Pagyamanan tayo no kasta, nanang. Wan, anak ko. Kat ala, aywanam ti salon at mawan. Diyak kayat nga adadakas ang mapasamak kan ka. Wan, nanang. Alang nga rod, anak, kastapay. Wan, nanang. Kat orayan yung ipawit ko akwarta. Wan, anak ko. Ala, agan anad ka akanayon. Rafi, saan mo ka di akayak ti sumurot dito Amerika?
Sayang mati medical center nga imbangon ni Papa no panawag. Siga ko mati agawid dito eh. Tapno duwata namang imaton. Diyak kaya't apanawan dagiti kabagyak dito eh. Sikat ti rumbang asumurot dito eh. Diyak mapanawan ti medical center. Ado ti pasyente dito eh. Sige ka. No di mo kaya't ti umay dito eh. Di ta kalat tangarudan. Ta dito yakmat. Kasano nga rin ti arapaap ko maadaan ta iti anak? Bye-bye ampay lang dayta. Saan pa'y nga ita? Ay, jak to kaya't nga agla nga alos siyang no agsikugak. Apay nga rin anak asawa ka kanyak. No di mo matgayam kaya ti aganak. Basta, jak pa'y la kaya't ti agsikug. Ninsamot Joan tinakasaumbaban iti cellphone mo. Wen mama, ibagbagak nga rin nga agawid din. Tapno madaan kami ni iti anak. Ngam di na pa'y kayat. Apay nga rod nga inremedyo na ti panag-asawa yo. No kastamot lang nga di na kayat ti agsikog. Dahit nga rod mati pakas da awak mama. Nasaysayat la ko man, no di kam nagasawa. Pagbabawyam ti panangasawam kan ko ana, kasta ka di iho. Wen mama, iti da ito nga edad ko. Rumbang nga da kumamatan anak ko. Kan, adda kumamat mga awag kanyak iti mamita. Ay, kasla kayat ko ngagpaiso nga da kumamat ubing dito'y balay. Ngem ti parikot. Sana kayat ni Joan ti agawid dito'y Pilipinas. Nataangan taan ngam awan pa'y makuna nga apo ko ta. No kumaadda dito'y ni Joan, mabalin ang maaddaan ta iti apo. Mailiwak matan iti ubing. Adda ko maaw-awer tayo nga ubing. Maupupay pa yan ni Rafi ni Joan nga asawa na. Di na kanukayat ti agsikog. Day tamot ti saan ko akayat nga ugali di manugang ta. Apay anak ikalay sa pailaan ka ni Rafi, no di na kayat ti agsikog. Kuna na sosyal, ngam anya ka di pa'y serbi na ita, enton mataanganan. Diyay lang kasasaad na ita tinapatag, kasanon ti masakbayan da. Bumaket kan lumakay da nga awan anak da. Kasanon, no didan kabaalan. Iso akayat na tagyan ni Che Amerika, tado ka no ti kabagyan na ijay. Kaslaawan patag ni Rafi nga asawa na. Naibos ti kwarta nga impaw iti anak ta. Medyo mayat man basitan ti kasasaad ti apo ko ta. Mabalin na pagawiden dati ubay ngam inton madanon ti kay mo na. Ken inton nagkapsaut maisublimanen di tawi. Ay, kasi mauta. Ospital ti pan nakabalay na. Kanayon na maisublay. Nakapsot mo't nga main. Ay, uray kumamit no talyawan ti aking putot. Tumulong kumamit iti pan nakapaagas ti anak na. Ay, awan siguro ti puso na. Iso tay awagan da a pusong bato. Nana, tata, mabalin nyo pa'y ngayawid ti ubing. Isubliyon to, into ni schedule ti check up na. Ay, oo, doktor. Yawid mi nga ro ti apo ko may. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan.
Apay ka di akanayon ka nga aglaladot. Pasaray agdulok ka pa'y no bigbigat. Diyak karod maawatan ti bagik. Nagbunga nga tati pan nakailawan mi ka ni Rafi. Anya? Ada na pasamak kada kayo ka ni Rafi, kunam? Wan nga rod. Kalpasan ti sumagmamano alawas. Kastoy kumutan. Nagbinulan ka din itabulan? Saan pa'y nga rod? Iso ang madanaganak. Rumbang nga ibagamday ta ka ni Rafi. Wan, ibagakan ko na daytoy. Umay siguro man nandito'y library a pagbulbuludan dagiti estudyante iti libro. Di kanto lang nagananad. Anya ngay ita, ang mga nuag dadagsun kan. Apay akanayon amala daw ni Rafi asumangpat manipod pagadalan. Saan ka di nga aging galaang iti alas 5 ti klase na? Nagdamagak, kat ko na tinagdamagak akanayon kanumat ijay library ti pagadalan. Amangan no ipaspas nagnamat ti agadal. Rumbang lang. Saan asinsinan ti alalaan na akurso? Kinadoktor ko naman. Adan to doktor nga anak ta. Babaan iti kinadoktor na, bumak nang tayumanan. At dagayem ko anangato ti saan na iti ospital. Sigurado nga agtrabaho adagos iti dakkel nga ospital. Mangipatakder tanto iti bukod na a klinika. Dayta, tinabayagan nga arapaap ko. Imbag ta nakaumay ka dito'y library. Nabayag basitan adi ka imay Naka-download nga minan dito yung laptop ko, dagiti kayat ko ang makita iti libro. Iso matlagayam. Adda nga min rumbang amam. Anya ka di data? Apay kasla mariribukan ka. Agdadagsanak, Rafi. Ha? Masapul nga agkalay satan. Anya? Dang nga kakit di Amom nga agad adalakpay? Mabalin mo nga ituloy ti panagadal mo, uray nakapagkalay satan. Asikaswan ka, kabayatan ti panagadal mo. Apay ngayon palubos mo ngagsikog ka. Dayta ita ti ibagam, tanagbunga ti inaramid ta. Kunamot nga ay ayatanak. Ibagak pa'y kada mama. Numanugot na ngagkalay sata. Apay adamagampay. Masapul nga itakder mo ti agbalin nga anak ta. Sana basta agdesisyonak, tagad adalakpay. Kayat mo asawan. No saan da nga umanugot? Bye-bye anakon, kasta ka di. Anya ka di ti resulta ti panagsarita yo ka ni Rafi. Inutil di dya lalaki. Damagan na kanupay kadagiti dadakkel na. Kayat nasawan. No saan nga umanugot dagiti dadakkel na? Bye-bye na ka? Dayta ti maawatakan ko na. Agad adal pa'y nga min tao. Apay nga min adi kayo nakapagtapal. Amo nga agad adal ni Rafi. Bulsa ka kanagayan. Ita, nailaw anak kon. Kasano itan? Aganak ka kadi abalasang? Amangan no saan akayat dagiti dadakkel na ngagkalay sa kayo. Dayta nga ron ti pagdanagak. Anya nga to ti makunan dagiti dadakkel ko. Naungat ka di dagiti dadakkel mo? Saan matkit di? Nam sigurado amasayer ti riknada. Numaamuan da nga agdadagsanak. Kat aga nakak to abalasang. Agdadagsan ti kayan ayat ko, papa, mama. Librarian iti pagadalan mi. Librarian? Ha? Naglawan ka iti may salaang a librarian? Saan na mabalin? Amo pa yun nga, no si kati ama? Sigurado asaan asikati ama ti sikog na. Lipato mo na dya babae. Ado pa'y tinasaysaya at ngumday jay a librarian. Mama. Ha? Librarian lang? Sigurado anak ayan ayat kan ka tada plano na abumaknang. Isuan na saysaya at nulipatamon. Saan kang agpakita kan kuana? Papa, mama. Kasanon ti anak ko kan kuana? Saan lakit di asikati ama?
kasta dagiti ambisyosa at tao. Mga ramat da iti padada at tao, tapno rumang ay ti biyagda. Apay, nakaawag ka. Di ka mo tumumayan dito ayan ko. Anya ka dito imbaga dagiti dadakkel mo. Ang mga nupudno ti kunada, asaan asyak ti amaday time imitam. Anya? Kasta ti pagkita ang kanyak. Ulbod? Anya nga iti amok, di ka mo't bambantayan Hayop ka. Jakla impagarup akasta ka ak klase ti lalaki. Dapdap pa ak ti babawik no kapay anam mo ka. Agpudno ka man kanyak. Talaga ka di asyak ti amaday tasikog mo? Hayop ka. Awan serbim. Asidag kala kumakanyak tatong-patungpaan kalaangan. Awan an kay tibain. Saan ko nga ikamat tibagikan ka? Kan saan ko nga ikamat ti anak ko? Ikarigatak na isakad nga uray awan ka itibiyag mi. Adakan ka dayta. Desisyon mo dayta. Jay samat ampang a librarian ti kinasaritan. Wani nga rod, ikarigatan na kanu nga isakad ti panagbiagda iti agbalinto nga anak mi. Oh, rambang laeng. Apay nga min ang nagpasikog. Amangan mo't no sana talaga asika ti ama. Yung panagrik na. Kaslat pudno ti bagbagana nga anak ko ti sikog na. Ay, saan ka pa'y asigurado? Amangan no kaya't nakalang apikutan. Iso nga imbaga na asika ti ama. Diya ka mo. Ngam kanayo nak amapan idi library. Kat awan mo ti amo kasabali a lalaki iti biyag na. Ipakita na kadikan ka no adda sa bali iti biyag na. Siyempre, ilimad na. Mati kawak. Diya ka mo ti sawak. Rafi, lipat mo day dya babae. Mamirmiraot laang. Awan maganab mo kan kuwana. Da kayo matgayam ti masabat ko, tita. Amudak ka di? Asino ka kadibasang? Saan ka nga mo? Siyak ni Joanne, tita. Kadalak ni Rafi. Agpada kami, akin na doktor ti alalaan na. Asino, tagiti dadakal mo? Awan da dito ay, tita. Adada ijay Amerika. Kaya't mo asawan, agmay-maysa ka dito'y Pilipinas? Saan? Kadwak da lolak? Nasingad kayo kadikin ni Rafi? Wan, tita. Imbalakad ko kan kuwana nga adaywan na jay mamirmiraot, akaayan-ayat na. Podnot ako nam, iha. Sana may bagay ang makipulapol kada tayo tikas jay a klase ti babae. Basura! Kasta nga rin timbagbagak ka ni Rafi, tita. Ang kunana ang mamating anak na kano ti ubing. No kayat niyo, tita. Isurok ti ayan ti babae. Ingkay pagsasawan. Tapno pumanaw dito syudad. Sayang ti kinapintas mo. Tabasura mat ti kayarikam. Ha? Asino kayo kadi? Apay nga inyarig dak iti basura? Gaputa kayat mo ti lumungaw, iso aginargarim ti anak ko, saan ka de? Awan ti tao aginargari, madam. Apay nga rod, apay kalay sakay ti anak ko, aber, ha, ambisyosa ka. Kayat mo pa'y adadaulan ti panagadal na. Da kayo kaditi ina ti awanan serbikan awan bain na alalaki. Ha! Di mo awagan iti awan serbi ti anak ko. Gaputa dandanin agbalin a doktor. Ibagamkit din nga awan serbi na. Sikat awan serbi na, awan babain mo. Inawagak iti awanan bain kan awan serbina. Tadi na amo atakdaran ti karikan inaramid na. Apay nga men, nga ented mo ti kakaiso na kankwana. Agsipod tadyak ni namnama, akas jay gayam ak
klase at tao ti anak yo, nana. Iso siguro abastos. Taadda ti mawidan na. Saan lagayam amamirmiraut day dya babae? Bastos pa'y gayam, tita. Nagbastos a talaga. Awan la ko madita library ta ipungot-pungot ko. Di na kay lakit di in respeton, tita. Kasta ti awanan adal a tao. Anya nga ta tinaknakan ti anak ko. Ta tinutupan na day ta babae. Ginargari na lakit di, tita. Amoy umatan, ti lalaki, kasla kawitan. Noo masidag ti Eric, tuktukan na adagos, tita. Una, awan amo ti kawitan, adi mang tok-tok iti maiwaris nga iri. Imbagayo ko maitay, apumanaw dito yung syudad, tita. Tama nga, no, agtaray da. Umayak tumanan ditoy. Kay bagak apumanawon ditoy. Rombang laang, tita. Ay, masapol nga gawaan nyo, timang papanaw kan kuana. Una, tama nga no sabidungan na ti panunot ti anak ko. Kat pumanaw dangag paiso. Pulos, asaan ama ikariday jay a babae iti pamilyami. Ikan nyo iti kwarta jay head dito yung library. Tapno papanawon da adagos, tita. Wansa ngagpaiso. Tapno sigurado apapanawon da. Madlawan ti tiyan mo. Anya ka di ti planom. Kapilitan nga agawid aki di lugar mi. Ipasngay ko ti anak ko, nga uray awan amana. Kaasi kayumat nga aginagayam. Binaybayan na kayo lakit din tinangital kam iti dayaw mo. Saan ko nga ilunlunod? Tadakas ti mangilunod iti pada at tao. Gamdumtang tumat ti karmana, tapno agnakam. Anya ka diti saan na kinayatgan ka? No kinapintas, adupay ti atiwam ababaknang. No apay mo't anagam-ammo kami pailaon iti dayjay alalaki. Anya nga rod ngay, adda ditan, saan mo na may babawi? Sapay la kumaa, tanasalon at kayo nga agina, inton madanon ti panaganak mo. Nabayag mo't basit a dinagawid ni Vanessa. Agpaiso nga tati kunada. Ano kanayon titimak dagiti salsaltak. Kat adda sumangbay. Idi pa'y lakalman a kanayon nga agunoni dayta salsaltak. Amo pa yan ngay nupod no dayta. Ngam no maminsan, no anya ti ko na dagiti lalakay, kasla mairanran hamay. Sa bagay, adda dagiti mairana. Addamot ati saan? Pagsasaulan no maminsan dagita, natultulad tayo laeng. Mailiwak mo ta diti anak ta. Sumangpot kumamutan. Sumangpet tulad ta, bakit? No iso ti pampanunutam, ad-ada mariknam ti iliw mo. Iso nga iliw-liwag mo laeng dayta. Anya pa'y ngay, no di kasta. Napanak ijay library, ngayan ti babae akaayan ayat ti anak ta. Amom ka di, ti babae. Insuro ti may sa akaadalan ni Rafi. Kina doktor kanumat ti alalaan na. Di pa'y laday ta babae ti inaram ni Rafi. Anya ka di ti lang ti babae. Taapay anailawan ti anak ta. Napintas? Ngam. No mamirmiraot matlaang. Sanon. Anwam nga iti marigrigat. Rugit laeng ang mailaok iti pamilya tayo. Saan apulos ara aman tigimong. So nga imbaga kijay babae a pumanaw dito syudad. Lagod-lagod lang ditoy. Masurunak. Pimanaw nga tan dito'y syudad? Naturad no di pa'y la pumanaw. Madlawan ti tiyan ti ampang a babae. Talaga ka di nga agawid kan? Wan gayam, urayat ti panaganak ko iji balay.
Kaasi kayo nga ginagayam. Natumpungam ti lalaki, adi na matakdaran ti Karina. Sapay ko ma. Tawan to ti pagbabawyan na dahi di lalaki. Itulod kay di terminal ti bus. Adupay mat nga rod ti ginatgatang mo nga isang put mo. Sige man nga rod gayam. Agsubsubali taktukan ka. Unay ka tagsubsubalitan. Gayam ka, iso adi ka baybayan. Uno saan? Sumuro takmat iti lugaryo. Awagak ti libraryan tagpakada ah. Ay, imbag man ta si mangput ka, anak ko. Ay, nga maapay. Pakawanan dak, nanang, tatang. Anda ma di anak pasama kanya. Masikog ka ka di anak. Sino tinakasikog ka? Kan, babae mo't deta kaduam. Binaybay anak, tinakasikog kanya, tatang, nanang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay o italawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.